Kwa number 1 ndikulio. Ndio makosa uje kupata. Ngifanye mambo ufuna kuti uziende pena ntomuno uziziwa. Nyumba chuma cha. Tubicho tu baki. Ndoko unoko kumene kabisa. Kitito nyezi kui osa toka pa osa. Nangu wabe mimi kwa. Ndakuza kuti ndatoba. Ndinakuza kale kuti amunawa usimangu waona koma napa ine ndeka kuchitapwi kwa makobiri. Kuchitapwi chipambali kuchitapwi kwa mavuto. Ndeba lisho kuchitapwi kwa makobiri. Ndikuza zo. Ndinikaboga mwina hake pena pale. Funa zakali mwezi sutawo. Wabezi mabwino. Pena pale palisho kama ikena kwa makobiri. Ndikafuna nyumba ya kufield. Chakayo chikamata nkalita manga nyumba ine kakufield. Wamonga ngati ine. Ndikakaso kukwazi. Mangoita nisa pa mwezi paja ngale moto ya chibuku. Ngale moto ya ngale moto ya kwa hiyo makaka bwanji. Yo pena pale rudile ngatiza simbana ngale. Makaka disina kugeze. Iwo afuna uzindi walile ngasina kugeze kubara bwanji. Yapo unabeza kumwamo. Koma kuna unabeza kumwamo wa. Uwa yakisema uwa bakisa jibara. Ndambo. Uwa afuna uzindi walile ngati kubeza chacha. Ndambo kala kuti ngweko. Ine nimeoneka ngati hotel. Yona kukala ko? Ndamukhala kuti. Nani pesa ndikumwamo? Ukama ya. Ukama. Iwo mkaona ngene mamwecha. Ngoti nayo. Ine nangolo wako basi. Relax umasiwa. Sinalinga. Ndiso lumalesa bwanje. Ndimalesi wo sungada kuti uhula amadana nimo. Ungonena kuti ndakuthira mayere mkhutu. Mayere anji. Ukutanthauza jani ukati wandithira mayere. Kumsamati kuluwike tusachikale kusitimasi. Ine ndi wangu buzi. Makolo anatiphunzitsa ukatola nkhanga kapena nkhwali kuti isabwerere mchire timatenga maere nkuthira mkhutu. Maere omwe atoba. Timapambira toba. Bathira mkhutu mwa nkhanga mwije kapena nkhwali. Cholinga igonta mkhutumu. Isamamve kulira mmene zikulirira zizaje kwenu. Ndeyo ngawati wapesa wene kwe? Nde iweyo gamati hauma ndikonda chenja ni mango zoti mahere ya jatu hapo. Wala watu nakonda. Asa nakulima. Uziwa ajabuja kutikaje umuse? Tizibira umuse. Ufuje
Kuchipeta suku kufuna kuona. Naona kale. Naona kale. Maswangao nako kale. Tikasaka okuja. Chula. Ngaona. Moyo ulibani. Moyo wabwino kai muntu wa Mulungu. Umene mukona pano ambuya. Ziko mukwambiri muntu wa Mulungu. Nditi muntu wa Mulungu. Umenewu. Umenewu ndikufuna ndaona bishop. Kutera kwesu nali konko kwa bishop. Nditi nali kucheza kumene ko kubisa ndi zina. Kutokono ulendo kubwera umene. Chabwino muntu wa Mulungu. Ziko mukwambiri. Koma tsopano ni pano muli kuti korapo. Pano pandili kulilongwe. Muli kulilongwe. Nditu kumene ndikutumikira pano. Mutumikira kulilongwe. Nditu muntu wa Mulungu. Ndili kuna madidi. Okay, kuna madidi. Pamana madidi. Inde okay, ine nditukuzo kwambiri. Pa skulu yana madidi. Pana madidi pompa. Pamene panje ndi pamene inenso ndinaphunzira ntchito yanga ya ubusa. Ambuye alemekezeke kwa basi. Nditu muntu wa Mulungu. Kumene kukuti kamane ntchito ya ambuye ikuyenda nditu. Na madidi amene ali panopo pano simungadziwe sina madidi moja ambuye uja. Pano na madidi osinthika. Ambuye akuchita zezikulu ndipo zimene akuchita ambuye sindikupeti nganene bwana. Praise God. Mulungu alemekezeke. Zimene zikufunikira kuti ntchito ya Mulungu izipita patsogolo. Ambuye alemekezeke. Nditu muntu wa Mulungu. Ndipo ni mawerenga ene mawu. Apa Yohane 15:16. Amene akunena kuti ife chifana hatisankha amayekeza zipatso. Ndikupita kuti na madidi. Zipatso zimene zichitika kumene kuku sizamasewera ya. Sizamasewera zazikulu. Zikukwambiri. Kuchitika zazikulu. Zikukwambiri. Chimene chikufunikira kwambiri. Ambuye alemekezeke. Nditu muntu wa Mulungu. Zikukwambiri. Ndikufuna ndaona abusa bishop kwa pamenepa. Ngeti kambirana nawo nkhani zinefa pali nkhani zoti tipange misonkhano tipemphere. Ma convention kuti nkhani benali kumeko ndi ama convention. Kwamba nawo zikuza ma convention. Ndizina zikuti utumikiwe. Ungati banji patsogolo. Zikomo kwambiri. Nditu masiku ano zinthu zikusokonekera kwambiri. Kutera kwandonera pano ndi mmene kusintha nyengo ikufunika ife anthu a Mulungu tiyime ndithu mochani kuti tikhale pasogolo kuyima ndi kukamba ntchito ya Mulungu ipite pasogolo. Ambuye akulemekezeka. Anthu amudziwe Mulungu. Anthu amudziwe kwachotsa anthu pena kuwayika pena. Ndezi zimene akufuna zimene. Nditu ndiye pano paso. Ndikupeta kulilonga kuti zipatso zikubadwa kuno basi. Ambuye alemekezeke. Kulilonga zipatso zikubadwa Ambuye alemekezeke. Nditu pano pa chimene tikufuna ndichonera kuti amukudziwa masiku ano Satana wachenjera kwambiri. Pano pa akudziwa kuti nthawi ya mtsilira yochepa ndi akufuna asokoneze anthu onse wa anthu. Mtundu wa anthu ukaonongera. Ndiye tikufuna tikhale kalikiliki ndikupemphera. Pano ndipo funika ndithu kukhala ndithu tili magawo osiyana-siyana. Chabwino munthu wa Mulungu. Kupembedzera. Usiku ndi usana. Mpaka na Satana afike poto wagonja. Satana alibe gawo pa ife iya. Amen. Anthu a Mulungu tizooneka kuti tisagonjere Satana. Tikapita kumawa kamapeseka sukuluka. Luka 10:9 tinamira kunena kuti alipa tsife mphamvu. Yoponda paminga ndi muchiyani kuti mudzikani. Satana atikanika moto. Satana alibe gawo. Zikomo kwambiri. Malingana ndi zinthu zimene zikutchuka masiku ano. Ndinamvesedwa apo kunena kuti muzinda mwavuta kwambiri. Kutera nkhani imene linkamakamu ndimene iyi. Mmodzi mu satanic yafu. Satanic yafu. Kutera kumanyumba mwanthu mukusokonezera. Mmodzi mwa Khristu wanga anapeza inenso anakhudzidwa ndithu. Kutera kusukuchokaso pamene ponso inenso mwini wake kukhala mbusa ndinaziona kuti munthu adafikapo ndithu kumafika nyumba mwa ine muja. Koma chifukwa kukhulupirira Yehova kwabwino ndipo kudalira Ambuye zatenga patali. Adapezeka ndithu kuti kulephera zonse mafuna kana kuti. Kuchitazo. Kulilongwe kuzukuti bwana. Kulilongwe zinayambikaso kuti zichitike. Amen. Koma ife anthu a Mulungu sitinakhale pansi. Amen. Tinagwada pansi tikupemphera ndikupanga mapemphero siku ndi siku. Mpaka chimenecho tinachigonjera. Pano pakwatizi. Ambuye alemekezeke. Ndiye pano mukamanena nkhani ngati imene kwa ifenso imatikhuza kwambiri. Chifukwa tisalole Satana kuti atengepo gawo. Satana sakunotenga gawo pana Mulungu. Akukulimbikisa ndiso mungasogolera. Ife tisamuyiwale Mulungu. Pamene zinthu zikutera tiye tikhale kalikiliki kugwada pansi ndikupemphera kukweza dzina la Yehova patsogolo. Amen. Chimene chotipafunikwa kumakhala siku ndi siku kumati munayamba kumakhala pansi ndikuchisalira kudya. Kutero kuife padali pano tili mmagawo. Talo pano tuli tili mmachani kuti magawo. Tikuona ndithu zinthu zingapo sikuchiyana kuti zikuchitika. Yehova akuyenda mwatundu wina. Nkhondo imene moga timanena Bible limanena ndithu motsimikiza kuti nkhondo iyi si yathu nkhondo imene ndali kuti Yehova akuti ife tingoyamba kuti utayitana ayikwanitsa mbuyo. Hallelujah. Timene tisachigonjere. Osagonja. Tisale kudya kupemphera siku ndi siku. Kunena kuti Yehova
agwira ntchito yake satana achite manyazi adani athu akhali kumaso mapanzi ake zikomukambira zimene tikufuna ifezo litsinde dziko lathu litsinde dera lathu zikomukambira abusa ndikondwera kwambiri ndasangala kwambiri fata kumanaso bere kumanina zikoma inenso ndakondwera kuti mukapita ku Lilongwe mukatiperekera moni ifeso tikafika kuna madidi mamoni ndithu tikapereka kuti ayi munthu wa Mulungu akuyendeka kupereka chimoni ndiaona bishop kumeneka mwende bwino amusa amen zikomukambira Sibeti mana approximately 6 kuzomaka 2.5 2.6 2.5 banyirira sunthabo batere bangokhala 50 oyambira bagiwe ne ngani yake tikutatandira mu jodi yapa bajiri fane bange ichi tingoona bajiri yathu imeta imazira ithandizire mabira bajani patsukulu ndipakana chino iliona nditu yatheka chimene ufuna ifeyo tati mawu a Mulungu atali kodi akwaniritsidwe ndi mawu akwaniritsidwe tikani nyumba yabwino zimene zingatisukuno kwatenga anthu amene zingatumala kwatenga kwapisira mfumu wa Mulungu mukona pabwire Mulungu kwera ndithu ndiye zizira mwa izo zimene zimatalo zimene ndi zipani ndithu Oh, thank you, Jesus. You are holy. Oh, my name is my name my name is Tamam. Sikomo Yesu for the matiko. Sikomo Yesu for the matibambanisa. Tinoele hopa musakaboya kana kalika. Avira makalabanja tosi ndo kadene kalinkati. Oh, oh, thank you, Jesus. Amen. Oh, Frosana mbuye. Frosana mbuye. Ndiro yambuye mukule. Sine rwai ndangobwela. Ine ndangobwela bale ndangobwela wadi rumanja mbuye. Akubona nijisona ngasikola basinu. Mwayiwala fashion. Mwayiwala fashion no ntasikola basi. Ine sinita. Frosana ndina mbuye. Oh. Ina ngasikola basi. Asibusa mibingo. Antu amene musokira mibingo basikola basi. Mwayiwala inu. Mwayiwala inu. Sibe Mungu akutumani. Mama ndi mukhale mibingo. Kumauza anthu uthenga wabwino. Muli pamene makambira mesandalama. Mukalowa mibingo chiwe mukauza anthu. Ndikuliperekaniza mbiri inu. Mukauza anthu perekaniza chuluka. Chwele ngoti fesile mene. Mukapita kunja kuma donation. Chwele ngoti mukwele magali moto. Mwayiwala zoti mulaba wasikola basibano. Kusala likiro thenga labwino. Azibusa inu. Mulungu anakusankhani. Chwele ngoti mina menuse milima ya anthu. Imuzuwa yasikola bufumu wake. Kwa muli pano. Wazoti kula ndi bugali moto. Muli pano. Wazoti ndi mangirani nyumba. Muli pano. Perekaniza mbiri mpingo. Mupindira nazo sana. Makhalakhala yapa. Ukambira nazofuna kubachima cha mpingo. Makhalakhala yapa. Ukambira nazofuna behato nashali kunja. Makhalakhala yapa. Ukambira nazakusikola basi. Chifukwa chani mukwanga simenezi. Oh, rishakarara mandoro bo. Ndambuya mloko nkwani. Libo. Ndodala munthu amene ampotenga ambuye. Ndikugwirisa ntchito. Ndodala munthu amene amangachimene Mulungu akufuna. Ziwani ishi. Chimene Mulungu anakutumizira ndibasukula basi. Pangati chimene Yesu akufuna. Osati zakuthupi ayi. Nthawi yatha. Yesu wabasaba ngono kubwera. Awuzeni anthu sachoona adino amuziwa Yesu. Amuziwa Yesu akapezeka kufumu kwake. Mukuchedwe yanji ndizasukula basi. Mudanganidwe yanji lukhana. Osakhala pakambirana sofuna kubandalama za mpingo inu. Irishakara ya mandala bo. Iri bobo. Yankhula nitino ambuye. Oh, my name is Tamam. Siko mafoti makosatwa. Nukubela ntano apa buye. Mauza katanga wanu. Mauza kama wanu ndio kumpai wowa. Apa buye mwenye kushinde. Chi ndifandi yangu mmoja. Zina zimatoka Ziwani. Manifete zimatoka Ziwani. Chikora kimrola mbuya yankuli. Sili pano kwasula kama kono ngapimo watu ya. Timrole kuda yankuli. Zimene ngati Mulungu mpatsa yankuli zimene ora. Amen. Akuchona cheni chimene chili kudziwa basi. Mulungu alimekeze pe chimene chili. Tate tibirane ni manja. Thank you, Jesus. Atate mu dzina la Yesu Kristo.
Kuda vibaya. Bagita. Ndase werata. Amuziwa sentuda mina. Mungu pelado basi. Mungu pelado. Pamene mukupanga program kumwe program atuli bwanji mapesa business sinthu cha masewera mapesa lero titoka ndi drama komanso drama sitso kuti thambo nthawi ya drama nditi ndinoyo ndimakumbuka nthawi ndili malo ena ake yes madam takani hapa Zabor. Makan. Kami kita bisa one. Sana yun yung bagzalan. Asumo. Sanggal na bas. Oh. Yeah. Sanggal. Sure. Dia punya hati, tu yang flight tu, no, ya? Eso dia mau makan di sini. kuna 3 days kimo kukira ndi momo sure Koma tipaniza changu mara changu kanina ndo mtengo mtengo ile si machula so machu ino ni drama zingapi 15,000 ndi pa 15,000 nikakwasa wewe ina ndo mama uja jana wapesa kuja ndini osadandaula sokuja mane kai na ndio ndikupasa drama ndikupasa iwe ndopa kumanalisho kwa amado ndio ndikumana nacho kwa matango ndipasani kai ndo sadandaule ndikuendera kai drama kubiya shito ndifuna ndo 100 yako tule lolo iwe nani ndipasi drama mkutisha pesa nimeendera taka iyawa sadandaule drama ndikupasa ndifuna drama ndikuendera drama ndikupasa mbeka yo kila shito shito ndifuna ndo 100 yako tule lolo mwapesa mnakwenda ndokambasa drama ndikupasa kwa bila shito ndikufuna ndalama. Drama ndikupasa. Koma iwe. You say I'm just joking. I want money. Ndikupasa ndalama osadandaula. Ndakomea kuja ndikufuna ndalama. Takwera. Zimene uli ndizibwana yo soma ndiziwe. Zibwana? Ndikiro ndiziwe. Sio chiwaongera nacho kuti. Iwe takwesa chiwaongera.
ya mandaro bobo rishakara ya bobo shi. Yangu na mbuye. Yangu na mbuye. Yangu lentino mbuye, yangu lentino mbuye. Yangu na mbuye. Muli bano kusangala. Muli bano kusangala. Mwabwera kuzatira likira. Thank you Jesus. Kapena mwabwera kuzatira latira. Muli bano gankula zimene muwanye tu. Akufuna titrose likapeseka kufumu ndikulemero kwake. Akufuna titrose nditu likapeseka kufumu ndikulemero kwake. Fagana prumiza mwanake mmozi eka kuti Yesu akhulupirire akapeseka kufumu ndikulemero kwake. Koma ni mulungu komedwa ndi sasiko lapasi. Zosala zomwe zili be kufumu ovomerezeka. Mwakomedwa ndi ufumu asatana njerekezi omwe ndi wapadziko lapasi pompano. Ndotheka pompano. Koma ni mulungu komedwa na ufumu asatana njerekezi. Muli pano kumwera kusangana. Kuyiwala zoti mulungu anakulenga ndi cholinga. Kuti mubwe pasiko lapasi pano musatumikire. Inu ngoma muli. Ndendi kufusa kuti mwabwera kuzala likira kapena kuzatira latira. Ndili pano kulalikira. Ndili pano kuzaliza ufumu wako mwamba. Ifona anthu asiko lapasi mwayiwala. Mwatanganidwa zasiko lapasi. Mwa mipingo yosaswika bwino. Sadani iki buli momo. Chifukwa inu mupesa ziko lapasi. Maufumu asiko lapasi. Mwayiwala kuti mwapati kokoma. Thank you Jesus. Sanga kale mulungu anathamangisidwa. Mwana wa munthu anathamangisidwa. Mwalikiro thenga bwino. Ndikuzorisa ana ndishimabweteka koma ndili pano kusaliza. Ziwanda. Anthu anamuka anakumukaka. Mulungu afuna moyo wanu. Afuna mukambira ndi mbaka bambo. Mulungu afuna kuti mukapeseka kufumu kwake musitengera. Musitengera zanu bambo kuti mukapeseka kufumu ndikulemera kwake. Inu ngakamusa Kristo chino zimene ndakuzana koma Mulungu akufuna moyo wanu inu. Ulamela mina anakuza koma amafune nutire ndikapeseke bambo. Osati yasuku lapasi zimene mukutsata zo yayi. Musalichira mawu bambo musazabwereso mukumva kuno kwake. Yesu anadi ndakuzani bambo. Ola musakomela musakomela bambo. Koma ndikukuzani sinali nyengo zani bambo. Sinali nyengo zani bambo Mulungu alakweseka kukulukira inu. Mulungu alakweseka kukulukira wala mutandika kama I don't want to keep any rotten eggs here outside. Funa muzira nkhulanga kuti anthu olemera ndi onyada. Mukumachita kubwera kuzati kutadala kuno. Kuoneniso ni mai mubwera kuno. Mukumva kuno bwino mai. Ife taenda manyumba mwanu. Ife tafika manyumba mwanu. Kwa basi kusia uko kumaza yamba anthu mageti. Blood fageni zanu. Musazabwereso kuno mai mwamva. Wabwino mulo. Wabwino. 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 Achache ndi Mulungu wabwino ngopanga kwa besimale pera Jehova. Amene manja ya nanu Jehova. Amen. Tangu mumbeni majambo yenu. Nati tsiku lali kulimeti pati gonjetse mphamvu yachani kodi yakumidima. Ameni. Tsiku lali kulimeti pati gonjetse mphamvu zakumidima. Satana alibe gawo pa moyo wa munthu ina aliyense. Satana alibe gawo pa zinthu zathu zimene nazo. Ameni. Koma timampatsa Satana gawo kumpasa mphamvu chifukwa chakuti madelera mphamvu yandali kodi ya Mulungu. Koma tsiku la lero chifukwa tikaonetse kuti Mulungu ndi Mulungu wa moyo ndipo Mulungu ndi Mulungu asatheka bwanji. Ameni. Ndikupele mphamvu zimene zikuyenda mudzi mwathuzi zikumapita ndithu pa khovolosera siyana koma anakhala Ambuye sanali nafe. Anakhala Ambuye samayenda nafe. Anakhala Ambuye sanali kuti ndikupele inu ndine tuli pano bwezi tutatsikira kuli chete. Ameni. Ameni. Mwamva inu anthu ambiri akunena ndithu kuti asidwa, anthu ambiri atisiya, anthu ambiri akayikidwa kumanda, anthu ambiri apwetekedwa, anthu ambiri aphedwa, zinthu zake zokhazo koma ife khala na Mulungu tipeze kuti muzimene zake zimenezo tikumawolokamo ndithu tikupulumutsidwamo zimeneziyazi tizingomombera Ambuye m'manja pa nthawi iliyonse. Tamuombere m'manja. Amen. Ndi nthawi inoyo tifuna tikangopempha amayi amodzi mukatitseke ndi pemphero mu gawo lathu limene analoli.
Tokutozani Yehova chifukwa nthawi yabwino imene tinali naye pakati pathu. Zikomo Yehova chifukwa zotibweretsa zonse zimene mwatichitira. Taona ti Yehova mutimenyera nkhondo pakati pathu. Taona ti Yehova masatana njeke zonse aja Mulungu ali pansi pa Mulungu athu Yehova. Lemekezekani tamandikani Yehova chifukwa nthawi yabwino imene tinali nayo. Pamene Mulungu tikabwerera makwathu Mulungu tikapempha mukati yang'anire ndi kuti mukakhale nafe. Lemekezekani tamandikani mu zonse ndikupemphera ndi kusiya muzanja lanu. Muzina ni mazalani Kristo mpira. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Holy Spirit, Holy fire, Holy fire. Holy Spirit, Holy fire over me. Holy fire, Holy fire. Holy Spirit, Holy fire, Holy fire. Holy Spirit, Holy fire over me. Sofia. Sofia. Tina imena uri nenasia. Ulipo goma? Dilipo. Basi mangu alikupusisa ine. Iwe, nakupusisa ndi chani? Iwe zona ntuma mangu andikazika ine nyumba. Iwe nyumba muja ndi self contained imene muchamu. China chili chose chili imene muchamu. Iwe china kuvuta ndi chani kutola za kudya nkumade kapena kumaphika. Basi ngoti neso ndangona ndi wesu ngandikhanisa. Singakukhanisa. Unakwati. Oloseke mwachitwangwe olotani eba ndibona again basi. Sikuti ne ndijani olokanga. Iwe unapona wewe? Uje nasi ya kupita. Nasi ya kale kale. Kucheza. Wanova ninakwatiaso ndabusi. Ndani? Abusi. Mbusa wake wakutaka kwatile. Mina ngakwatile ine simkazi ula kandikwatile. Iwe. Ine ndibona ngazina. Mbusa wake waku. Mwango zulu wila kuyenda wapasi basi. Anzanu tinakulila gari moto. Right now akuyenda pa gari moto anzanu. Ine zinazo ndibe nazo nshito. Palibe kanti kuti ziyenda wapasi sikuli ndamwalira. Still wamoyo. Still wamoyo. Sinachitika ngati wona bima. Sina kutawi. No problem, ine siningale andaule bima. What is bima? BMW. Dijani sima game of game. Ine nako ndianda kusa ine. Neso zanga zikungenda mabandi yo yamo yo. Iwe ndi chilombo. Kudzina la Yesu. Tukupempha damu ya Yesu Kristo. Satana limekapa. Tukupempha mwanzo. Kudzina la Yesu. Satana limekapa. Kudzina la Yesu. You are not You never go by Jesus Christ. Jesus. Ufumini gari moto. Jesus. Jesus. Hallelujah. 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 Ukatamba uzizindikira ukachimachima uzizindikira zose ndizosala izapita kwatu ukoze tima wako ukapulumuke ukoze tima wako ukapulumuke. kuti nkhale titayeza china chilichonse tinatenga magazi ukayeza mmagazi tinapezemo vuto lina lililonse pajanso tinakajambula x-ray sinapezepo china chilichonse palibe vuto lililonse moti kulipeza kuchipatala kuno. Komabe tipitirizabe
kwa yang'anira ndi mankhwala amene tione mene angapangire pa nthawi imene akhale. Thandizeni yonda dokta. Zikomo kwambiri. Yes, doctor. Muli bwanji abusa? Tibwino wa doctor. Takupeza doctor. Takulandira na abusa. Amen. Tinabwera taona nawo patient athu hapa. Oya ifeo takulandirani. Ife papanga round tamaliza ndi muli ndi ufulu ndi tupempera nawo patient athu. Amen. Zikomo kwambiri. Beze patient waweze bwanji. Lero kone mbwa sana ndio siku. Ndio nangu plus roka Mungu yangu. Mungu sinfla. Amen. Ndi tiseke maso tupemphere. Tikwamikira Yehova ambuye wathu, ambuye wa moyo. Amene tumumadziwa fupa lililonse, amene mumadziwa kena kalikonse pali mtima wa munthu. Yehova tona anano atisonkhana chipata chino ndi Yehova amene matumwa mwasokonekera. Koma ni mphamvu ya ndukulu wa Yehova mati mukamendera munthu zazikulu zimakachitika. Tupambe pa Yehova kukhudza kwanu, amene mati mukakhudza makhudza modabwitsa. Ndi mwachititsa anthu amene wawa. Ayi kwamba vanhu mani kuja akabwera ku nyumba. Mulungu dzo yamali osamali odzokanganyira. Wayang'anira kwa chiza amene wa. Kwabira mabasa kwa magazi. Amen. Ati mubwere mwapempherere. Amen. Akubwera. Amen. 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 Sinzo chimeji kwa vula umeni chani mambo watu. Tate tiseke maso tupemphere. Atate ndi Mulungu wokhudza, Mulungu wamphamvu, Mulungu wa moyo. Takhudza ntubira mwana wa Yehova amene patakali pano Yehova akuvutika Yehova. Ndinu Mulungu amene madziwa kuchiza Yehova. Tikakumbukira kumawu andi Hezekiya Yehova atadwala Yehova. Pamene nthawi yake ikuyandikira Mulungu wanga yatikira kuti chete Mulungu wanga adakumbutsani ni Mulungu wanga kuti munapatsa machiritso. Mulungu wanga chitse mwana wangu khudzani mwana wanu, mkhudzeni mwana wa Yehova. Mkhudzeni mwana wa Yehova, mkhudzeni mwana wa Yehova. Mkhudzeni mwana wa Yehova, mkhudzeni mwana wa Yehova. Atate ndi Mulungu wamphamvu ambese malipera. Atate ndi Mulungu wabwino amene makhudza. Atate mudzina Yesu Kristu. Ngati utusadziwanda mudzina la Yehova. Kuti mwana wa zandi yaso mphamvu yake Yehova. Chotsani Mulungu chikupleza Yesu Kristu mwake. Chawana kunena kumateito mphamvu yani zaonekera. Yehova chotsani mphamvu yake Baba. Mudzina Yesu Kristu ambia watu. Tuluka Satana. Tuluka Satana mudzina Yesu Kristu ambia watu. Mudzina Yesu Kristu ambia watu. Tuluka mudzina Yesu Kristu ambia watu. Tuluka Satana mudzina Yesu Kristu. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu wana. Tuluka mudzina wa Yesu. Ngandi yatsoma. Ngandi yatsoma. Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu. Tuluka mudzina wa Yesu. Masamba masamba ninalewa masenga lero ndasiyaire ninalimwa satara lero ndawera kwailu ndatumikira hine chitoza satanayo nazendekila soro iliwosochera tamba uzizindikira ukachimachima uzizindikira zose ndizo sala izapita watu ugonze tima wako ukapulumuke ugonze tima wako ukapulumuke.
side.